Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral comme d'habitude. Comme d'habitude, et chaque semaine encore, comme diraient certains, comme Dieu fait, eh ben, nous on fait la cuisine. Ouais, parce que la cuisine, c'est quelque chose qu'il faut faire tous les jours. Tous les jours, il faut manger. Exactement comme il faut aller se lever le matin pour aller travailler. Sauf que pour aller travailler, on se repose le dimanche. Il y a des gens qui travaillent le samedi aussi, hein, comme moi par exemple. Mais le dimanche, on se repose. Mais pour cuisiner, non. Pour cuisiner, il faut cuisiner tous les jours, tous les jours. Du coup, vaut mieux faire sa cuisine soi-même. Et pour ça, là, rien de mieux, mais vraiment rien de mieux que de regarder Kanal Austral, de regarder Plaisir Créole, et donc d'apprendre à faire la cuisine. Pou sak i gingn pa, mé néna bonpé kréol isi à La Réunion, i gingn fé la kuizine, i koné koman i fé la kuizine. Et d'ailleurs, i vien chez nous tous les semaines pour essayer d'apprendre aux autres comment faire la cuisine. Parce que l'émission lé pa fé seulement pour faire l'intéressant dans la télé, hein. Non, l'émission lé fé pour voir que chacun i pran sak li la anvi de prendre. Si li la pa anvi, li pran pa. Mé si li la anvi, li pran. Ce soir encore, nou sa fé la cuisine, nou sa fé encore un civet. Oui, parce que le civet, le massalé, le cari créole, c'est comme une trilogie, ça. Le civet lé, comme on dirait, incontournable dans la cuisine réunionnaise. Et ce soir, c'est David Schmich. Et d'ailleurs, maintenant, li apèl pi konmsa, li apèl Daddy. Ouais, Daddy. Li vien de sortir un morceau dernièrement, li apèl Le Sort. Oui, parce qu'il paraît que demoun i fé le sort et tout ça. Donc, mé kan li la fé sa, la, li té pa à La Réunion, li té abit en France. Et après, kan li ariv à La Réunion, li la sort le morceau, mé li la ékri le morceau en France. Donc, il paraît que peut-être aussi en France, demoun i fé le sort, hein. Di La Réunion, demoun i fé le sort, mé an déor laba osi, demoun i fé le sort. Donc, ce soir, li sa kuiziné, li sa kuizine un civet. Un civet lapin. Ouais, un civet lapin. Un civet lapin avec des carottes, des pommes de terre et tout ça. Et puis après, des poêlées de haricots verts. Ouais. Ma demann ali talèr la si i manz sa avèk de ri oubien i manz sa avèk de pin konm in zorèy. Li di amoin non, i manz sa avèk de ri mèm. Ben, lé bon, nou va voir sa dans un instant. Et après, comme David, c'est, Daddy, pardon, c'est aussi un spécialiste des gâteaux. Ouais. Mi kroi mèm ke défoi son métié, sété un petit peu pâtissier aussi, hein. Donc, sa fé anou des gâteaux, des tartes à la crème brûlée. Ouais, un truc comme ça. Enfin, en tout cas, nou va voir tout à l'heure, on a pas mal de choses, hein. Moin, mi mont, néna ce soir pas mal de personnes. Nou sera pas très, très, très nombreux, mais nora quelques personnes. Bien entendu, nora encore Hervé et Marie qui seront là parce que banna lé incontournable quelquefois, hein. Pas tout le temps, zot lé la, mé défoi, zot lé la. É kan zot lé la, lé gayar, parske zot i mèt lanbians. Marie surtout. É Marie i marsh toultan avèk son rob. Ouais, ouais. É David, konm sé in shantèr osi, pétèt ke li va tir anou in ti kou la shansonèt ce soir. Kisa i koné ? Hein, ben, ékout, moin, mi mont, épi Julie va retrouv anou in ti pé tout à l'heure. É ben, néna osi Bernard é Edwige qui seront là. Bernard, Gou Kréol, zot i koné, hein. É Bernard la di amoin konmsa, si mi sa rod dé zèf pou li, ce soir, li sa fé in ti zèf frit pou moin, in fason in pé spésial, hein. Mé sa, sé an aparté, sa, hein. Ben, mi koné pa tro koman sa va èt, koman sa va déroulé. Mi sa rod dé zèf pou li, moin. Ouais, mi sa rod dé zèf pou li, solèy la i tap dan la figir la, la té, ben, sak li. Mé trè bien, parske dan l'Est isi, nou na tèlman labitid de voir la pli ke kan nou voi in ti pé solèy, nou pé pa dir ke nou plin anou, hein. Non, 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 nou pé pa dir ke nou plin anou, hein. Nou retrouv la-o dan in ti instan. Sé bon ? Ok, alé, à tout de suite. Bon, ben, avan de partir la-o, mi pas in ti kou shé Case Créole, sa donn manzé dé shien la. Donk, ou voi dé shien lé dovan la kour la, la. Hein, é ben, sé dé shien la, la, é ben, néna inn, sé lé shien de Case Créole, é lot, ben, sé in shien la arivé la, la. É mi di, donn azot in pé manzé, hein. Konmsa, donn azot in pé manzé, konmsa, tout de suite. Hein ? Lé bien ? É ou, sé ki ou ? Ah, dakor, ok, mi voi, mi voi, mi voi. Ébin, dopi le siklone Fakir, ébin, se shien-la lé arivé dan la kour isi, shé Kaz Kréol. Ébin, si néna in moun i rokoné son shien, ébin, li apèl amoin konmsa, moin li rékipèr son shien. Parske Yori, li la, in, li, sa sé nout shien, le shien de Kaz Kréol, in. Mé lot laba, non. Bon, sa manzé, épi apré, mi mont, mi rotrouv sa. Sort de moun sa zot i koné. Moin, mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali éklèr mon fénoir. Salut, ben, voilà, ma gingn zanfan. Ah ouais, ouais, kan ou koz pa, ou gingn zanfan. Voilà. Parske kan ou koz, donk pou gingn zanfan, fo kozé. Fo kozé. Lé bon, la, koi. É ou lé pa tousèl zordi, gard tout sa, tout le moun lé la. Non, ce soir, nou lé pa tousèl. Marie, tout sa, hein. Edwige osi, Bernard. Oui, Edwige, lot koté laba, Bernard lé par isi. É bien sûr, Monsieur Schmitt. Monsieur, koman i apèl sa ? Koman i apèl sa ? Koman i apèl Monsieur Schmitt ? Alors là, excusez-moi. Fé shanzé, Esther. Ah, voilà, à chaque fois. I apèl pi Monsieur Schmitt. É ma lir in liv, mé la tèlman, voilà, Daddy. Daddy Schmitt. Non, mé out liv ou la lir la, sé koi ? Ben, la té dedan, lavé Monsieur Schmitt. Donc voilà, du coup. Sé an anglé ? N'est-ce pas ? C'est pour ça que ou lé abiyé zordi an rob de British. British ? Ou lé British ce soir ? Un look british ce soir. Ouais, ouais, d'accord. Oui. Ou la gard tro télé sé dernié tan, ouais. Ah ben, peut-être, avec le mariage princier là, qui était magnifique. Ouais, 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 ouais. C'était super. Voilà. Koman i apèl sa ? Wedding ? Wedding, yes, wedding day. Wedding day. Voilà. Ouais, le jour de mariage, hein. Lé bon, ok, alor. Nou sa oir Marie. Marie, koman i lé ? Oui, sa va, bien ? Oui, sa va, sa va. Fé plézir anou oir aswar ankor, hein. Ben, mi an profit lokazion pou moin fé in gro koukou à Néla Labruyère. Oui. Ah oui, koukou, elle. Marie, néna in moun la di amoin konmsa, hein, domann aou, konm i oi aou, hein. Oui. Koman sa se fé ou na toultan lé jou roz konmsa ? Sa ? Ben, je sais pas, parce que mi abit la Plaine des Cafres, dans la forêt. Ah, c'est à cause de ça, alors. Voilà. Ah, paupières, alors. Comment ? C'est pas les fards à joues ou autre ? Non, c'est pas, non. Ah, d'accord. Non, c'est la Plaine des Cafres, on est dans la forêt. Eh, j'en ai fini. Lé bon, mi fé pa, mi sa loin la, mi sa loin la, lé bon, mi gard aou. Non, mé mi réponn késtion demoun la di amoin, demoun i poz amoin késtion. Question-réponse. Mé voilà, mi répon, parske kan nou lé dan la fré. Voilà. Atann, nou lé dan la fré, la fréshèr, é kan ou vien dan la shalèr, lé pa la mèm shoz. Hein, hein. Ben, la jou i rouji. Lé bon. Julie, kan ou na lé jou roz konmsa, ou pran in ti poupèt. Toujours. Voilà, é Hervé, hein, é Hervé, ou lé kontan d'avoir in poupèt shé ou ? Ah ben, bien sûr. Voilà, voilà. Ah, c'est bien. É donk, demoun i vé kozé la, la. Koz azot, la, alor, nou na in poupèt osi. Alé, koz azot. Voilà, alor, nou na in poupèt osi. Justement, lésansièl, mé pa poupèt la sho. Voilà. Ah, voilà, apré 50 po d'pintir desi mon vizaz. Mon vizaz, sé natirèl. Et puis ça, c'est aussi un visage qui gratte la journée, qui est dans le jardin. Voilà. Donc voilà, c'est les aléas du temps qui fait qu'elle a ce beau teint rosé. Puis à la Plaine des Cafres, l'air est pur. Oui, aussi. Voilà. Voilà. Il y a pas de pollution. On n'a pas de pollution. Edwige, ankor in kashèt dèrièr ba, vien osi, in kou la, Edwige osi, la, son joli teint. Ali, sé in teint malbar, ali. Edwige, hein, koi, le teint malbar ? Ah, ah, ali, sé in teint malbar, ali. Ah ouais, mé moin na in teint brézilien déor laba, moin té koné pa si lavé le teint malbar osi. Hein, Edwige, vien ou ? Ah oui, Edwige, hein, i fé plézir, ouais, ou na lontan ke vien ou. Ah ben, bonsoir tout le monde. Ben, mi lé kontan osi d'èt la ce soir. Ben, sé nou. É kisa nou na ? Aurélie, koman i lé ? Sa va. Sa va bien ? Oui, sa va. Kosa ou fé dan out shové ? Ben, ma fé bouk mon shové. Ah, dakor. Eh, nou na in mésyé ki vé savoir la. Lé bon ? Ben, alé aou. Ou koz avèk moin ? Hein ? Bon, ma alé oir ali kanmèm. Hein ? I apèl David Schmitt, mé solman tout demoun mintnan i apèl ali Daddy. Sé Daddy, Steph, li shanj. É poukoi Daddy ? Ben, Daddy, parske ma fiy té gard Charlie la chocolatrie. Ah bon ? É lavé in ti fiy té apèl son papa Daddy, Daddy, é èl i apèl amoin Daddy. Hein. É du kou, ma voulu shanjé, donk ma mèt sa. Ouais, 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 dakor, alor. Mé shokolatri, sé in afèr ou koné sa, parske la patisri, ou koné ou ? Ouais. Hein, ou fé plézir anou talèr, parske par égzanp, fé dé patisri ou la amené. Ba, fé dé troi ti sirpriz pou zot. Lé bon, nou na pa lokazion isi de prépar la patisri parske na pa tro le matérièl k'i fo, mé nou la prépar an avans. Ouais, ma prépar an avans. Lé bon, alor, hein. Proshèn kou, nou fé sir plas, pétèt. Lé bon, alor, ok. Néna Bernard osi. Ah, Bernard, Bernard, aswar, kosa ou fé pou nou la ? I paré, ou fé in ti zafèr. Sé déza, néna le moun i sa fé le lapin. Ouais. Tu vois ? Alor, moin, mi sa pa fé lapin parske sa fé in zèf frit. Sa fé in zèf frit. Sétadir, ou la déplas, dèrnié foi, néna in moun la ni pou fé po banane. La, ou la déplas sa moun la pou fé in zèf frit ? Non, o fèt, la, le zèf la, i frit konm lontan, i fé frit in zèf avèk in ti pé de ri, in ti pé lanti, manz. Mé pa frit an morso, hein, antié. Mé apré, nou fé in sos tomat, nou larg dedan. Èk in ti pé konbava, piman, tout. Bin, ou manz konm in bon afèr mèm, ou manz bien mèm, in. Lé bon, alor, ok. Lé sinp, in. An tou ka, mi di in ti bonjour a Kanal Austral, in, é a tout la fami. In ti big up a tout lé momon, bone fèt. Tout lé momon du monde entier, in. Parske fo pa oublié. Korèk, korèk. É kontan de konèt se gran mésyé la. Ah oui. In ? Gran mésyé. Joël, Joël Dijoux. Joël Dijoux, sé sa, ouais. In ? É mésyé la osi, la tout, in ? San Gilou, in. É Gilou osi, lot koté laba. Ah, Gilou i kont pa. In ? Bin la, sa mon dalon, sa. Sa mon dalon, sa. Gilou i kont pa, sa ou di ? Ah, koman i kont pa, Gilou ? Kan Gilou i kont pa, sa ou di ? Eh, mé Jean-Claude, amoin, in gro big up pou zot tout. Eh, Bernard, koz èk Bernard, eh, Bernard, mon dalon, mouah, in bizou, in gro big up, eh, bon, dan télé, oua nou la. Eh, madam, la, i va la, eh, big up. Eh, madam, bon, demain, sé moin, sé pa madam. Ouais. Koman i lé ? Kosa ou sa fé aswar la ? Bin, se soir, moin, konm dabitid, moin, manèv. Manèv. De Dadi, parske sé Dadi la kuiziné se soir, in. Voilà, sé manèv, koi, sa segonn ali, koi. É bin, sa fé in lapin, sivé lapin. Ouais. In pé batardé. In pé batardé ? Oui, batardé, va dir koi, zorèy kréol. Ah, ou la viv tro an Frans, ou, sé pou sa k'ou anploi dé mo konmsa. Mé li osi. Ah bon, alé, li osi, li osi, mé zot tout la viv an Frans, zot, in ? Jean-Claude, li pé pa èt manèv parske li osi pwa pou banna an Frans laba. Ah, li osi pwa pou banna an Frans, ah bon. Ou pé pa èt manèv. Bin, sa fé in sivé lapin. Dakor. É voilà. É mi voi osi fé lapin, na dé ti lardon a koté, dé karot é tousa la. Sé in vré sivé a la zorèy oubien sé in sivé a la kréol ? Ah non, non, sa sé in sivé lé fé dan basin labou. Ah bon ? Ba, dakor, dan basin labou, donk la kréol alor. Donk la kréol san poison. Ba oui. Bon, ok, alor. Apré nou va agrémanté in ti pé, fransizé in ti pé, mé sa sé in onèr kan nou di kréol la. Bien sir. Sa sé in onèr sa. Ah, parl pi, oh. Di ah ouais. Maman. Bon, alor, ok. Eh, Dadi, ou pa ni tousèl parske na in dalon aou lot koté laba, nou, ouais, ouais, moin ni avèk Ti Claude, koman i lé, Ti Claude ? In marmay ke mi aprési bien. In ? Ti Claude. Plézir de venir déjà ce soir avec Dadi, avec tous nos invités là. Ba, avèk Joël, Joël, Bernard, et puis surtout, tout le monde, bonne fête des mères pour le 27, pour tout bann madam la, bann artis la, in gro bizou a mon momon. In gro big up a zot tout. Et puis c'est un petit plaisir partage chez Kanal Austral. Le ti repa avèk Dadi, avèk tout bann artis la, tout bann demoun la. Lé bon la. In gro big up. Lé bon, ok. Et il y aura bientôt une cuisine avec... Oui, Bernard, tout le monde veut causer. Juste, non, non, juste pour dire, hein, un petit pensée, même ma maman, et puis là, un petit pensée pour lui, hein. D'accord. Ben, moi aussi, ouais, mi rejoins Bernard, un petit pensée pour ma maman, et un bisou à mon tantine, ki la pa pu venir, quoi. Lé bon, ok, alors. Bon, ben, écoute, et tout ça, il faudra pas quand même penser que ça va être accompagné, hein, avec un grain de Soleil Réunion. Soleil Réunion. Grain blanc ce soir ? Oui, grain blanc. Parce que sivé lapin i manz avèk grain blanc. Ben, on a mis ça aussi. Ça dépend. Ah, avec des voèm aussi, peut-être. Une variété aussi. Oui, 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 mais nou nora de tout ce soir, alors. Julie, nou sera gâtés ce soir. Nou sera an grin ce soir. Ah, nou sera an grin. Tout à fait. Tant que nou lé pa an grin ce soir, ok. Jean-Claude, gard in kou. Zavoka la kour osi. Gilou va di, nou lé pa an grin ce soir, nou lé an grin. Avèk Soleil Réunion. Oh, Gilou, s'il te plaît. Allez, voilà, allez. Bon, mé mi lès azot kuiziné, moin. Lé bon ? Lé bon, allez. Ok, allez, à tout de suite alors. Allez. Ben, parèy tang, hein ? Parèy tang. Non, non, moin, tang. Joël, ah, ou lé a la dékoup, alor. Sa va tro gro la, gingn pa pou tout, non ? Non, mé na dé, mon frèr. Na dé ? Gingn, gingn. Bon, sé kan mèm morso, bon, la. Ouais, parske i paré ke la Calix i ariv avèk Francis. Francis a linstan, hein, é d'ot pèrsone ankor, hein. Ouais. É apré, non, la, sé in bout pou zot. Donk, ou lès, ou koup, apré, sé ou ki kuizine. Mi, la, lé pli difisil pou fèr. Pli difisil pou fèr. Ba. Mé bon, alor, ok. An fèt, dan la kuizine, Jean-Claude, na touzour lo moun i koup. Ouais, lo moun i fé kui la, na touzour domoun i èd ali. Ah bon, sé konm na lo sharkitié, pi lo kuizinié. Ah oui, non. Touzour, touzour, touzour. Na touzour in manèv. Apré la véyé. Apré la gout. Na aspèr kui. Na aspèr kui. Hein, ou koné aspèr kui, kosa i vé dir ? Hein ? Sa i asiz dèrièr, épi i atann. I vèy, i rogard. Hein, hein, zénéralman, bann boug, hein, parske dan la kuizine rényonèz, bonpé de fanm i fé kui manzé. Voilà, sé sa. An semèn. An semèn. Kan i ariv dimansh, samdi, dimansh. Parèy, mèm zour, i shanj pa. Mé bann boug la, kosa i fé kui manzé, donk ? I donn zis in koudmin. Ah, donn in koudmin solman. Ah ouais, an tou ka, donn rienk in koudmin, ou ? Donn in koudmin. Lé bon. Alor, Ti Claude, Ti Claude, di amoin konmsa, hein, out aktialité mizikal, koman i lé aktièlman la ? Na d'ot zafèr la sorti ? La, néna dé nouvoté, koman i lé ? Mé non, non, moin, i travay, i travay pou avoir in nouvoté pou sèt ané. Ah bon ? Mé la, in ti pé an stand-by aktièlman la ? Voilà. On travay, on vé dir, An konstriksion. An konstriksion, alor, hein. Le dernié morso la sorti, sété koi ? Moin lé dézolé. Moin lé dézolé. Voilà. Ah, moin osi. Ah. Ke la atann osi lontan pou ni fé la kuizine avèk nou isi. Voilà. Moin lé dézolé, dernié morso. Mé in album té avan, non ? Lavé in album, Sé ou mon kèr la shoizi. Voilà, ouais. Apré la pas Toujours amoureux. Oui. Apré la pas an 2017, Moin lé dézolé. Oui. É la, nou lé antrin travay dési pou in ti morso ankor pou 2017. Donk, bientôt, nou va trouv aou dan dé morso. Séga, zénéralman. Toujour séga. Ouais, ouais. Rès dan le ti domèn, la. In bon ti kou d'gitar osi su le koté. Voilà, ni éspèr. Parske ou lé in gitaris, ou, hein ? Ah non, ni éséy. Éséy. Ah, dakor, alor. Aktièlman, ou travay su koi ? Kèl sujé ou la, hein ? Donk, lé proshin morso sera koi kom, mi sé pa moin, sé lamour ankor é toujour, oubien ? Kom di, vo mié rès toujour lamour. Lamour, alor. É rès toujour konékté. Rès konékté, zot va oir marmay. Travay pou sa. Alé, bon, alor, dakor. Mé de tout fason, nou kroi ke isi, shé Kanal Austral, nou sera in dé promié a konèt, hein. Voilà. Lé bon, alor. Nou kont su ou, de tout fason, hein. Inkièt pa, Jean-Claude. Mi inkièt pa. Lé la mèm. Mi inkièt pa, alor. Lé bon, alor. Ok, mé sa va, banna, moin, mi koné pa kosa ou fé. É Dani, kosa ou mèt la su le fé, la ? Pou linstan, na rienk le marmit. Na rienk le marmit. In marmit vid ? Marmit vid. Hein, é la, ou sa fé koi ? Ou fé revnir le lapin ? Bin, mèt le lapin avèk in pé de vin. In pé de vin ? Sèl, poiv. Ah, ou fé revnir le lapin avèk in pé de vin, alor, hein ? Ah ouais, ouais. Bon, konmsa, i pran bien du gou du vin tout de suit, hein. Ouais. Lé bon, alor, ok, hein. Diféran fason, an fèt. É i paré ke ou sa bril ali avèk in alkol se soir. É nawa, lékèl ? Nawa. Whisky, bin, in ti koukou a Patrick. Mé néna in kamarad, i apèl Patrick. Patrick Nawa. Ou koné pa li, alor ? Si, mé mi koné, ouais. In Patrick Nawa. In ti koukou a Patrick, alor. Super. Lé bon. Mi lès aou, alor. Hein ? Oui, kosa ou fé la avèk sa ? Mé akoz ou na in zoignon dovan kouto konmsa, ou ? Bin, konm la dernièr foi, i anpèsh pléré. I anpèsh pléré, la. Bin, ou na linèt, ou pé pa. Non, bin, si, i fé plèr amoin kan mèm. Ah, bon. Donk, mi mèt in ti zoignon dési, é apré, mi fé pléré. É navé, dabitid, banna i mèt aou, la mèt aou a lay. Ah oui, parce que j'ai vu personne éplucher. J'ai dit, je vais y aller quand même. Je t'ai regardé éplucher avant. Parce que si on va manger à quelle heure ? Ah oui, on va faire un petit coup de main, alors. Hein ? É Marie, a la tomat. Eh oui, Bernard, té, moin la ashté tomat pou li. Pou gingn lé shou roz. Bin, voilà, justement. Bernard, ah, sa tomat pou ou sa, alor ? Non, bin, pou linstan, parske la mienne lé tèlman fasil ke an 15, 20, an 15 minit, lé bon, moin. Mé mi kit le kanar, bin, le kanar, va le lapin fini, bin. É se soir, néna in bonpé èspèr kui. In bonpé èspèr. Regard tout le moun koman i asiz, i gingn pa non. Bin, non. Oté, Marie. Oté, nou lé pa abitié. Alé, di pa tout. É amoin, mi té kalkil zong té normal, ti avan lé pa, Marie, Marie peut pas s'empêcher de dire ce qu'elle pense. Tu pourras pas l'empêcher. Mais elle a raison, hein, elle dit ce qu'elle pense. Non, mais elle dit pas ça méchamment, elle dit ça. Non. Edwige ! Mé Edwige, zordi ou atann ? Ah oui, zordi mi lé fatigé, la. É ou gard mèm pa moin kan mi koz èk ou. Si, mi gard, voilà. Voilà. Mi lé fatigé. Ou lé fatigé, kosa ou fé konmsa, donk ? Ah, ma tro travay zordi. Ou la tro travay zordi, hein ? Bin, mé bon, alor, ok. Mèm ziska avan vnir la, hein. Ah oui. Ok, mé i fo demoun i travay. Imazine demoun i travay pa, koman té fé ? Té pa fé rien. Bah, il faut bien travailler pour manger, hein. Ah ben, bien sûr. Kan Bondié i mèt aou si la tèr, i mèt aou pou travay. Ben, exactement. Ben voilà, parce que chaque plaisir sur cette terre-là est égal à un travail accompli. Exactement. Ah, c'est vrai ça, non ? Oui, bien sûr, monsieur. Ben, le père i di sa dan légliz toultan. Bon, sa pa la mèm. Ben, doi bann pat malbar la osi i di, mé solman konmsa, ti koz, mi konpran pa. Oui, sé vré. Bon. Ben, ouais, ouais, sirman lé parèy, hein. Ben, i fo parl tamoul, mé mi parl pa tamoul, mi parl pa indi, rien du tout. Mé bon. É, ou koné kosa sa manzé aswar ? Oui, ma antandu sivé lapin. Sivé lapin. Sivé lapin, koman le mésyé la di la ? Sivé lapin, Ben, a sa fason. Oui, voilà, a sa fason. Ouais, mi koné pa tro koman lé. Ouais. Nou alé gardé, nou va konèt a linstan. Sivé lapin, nora dé grin. Ah, bah, bonpé zafèr, hein. Ah ouais. Sé bon, lé grin Soleil Réunion. Un gâteau. Gato osi ? Ah, gato. Mé bon, alor, ben. Mi koné pa kèl gato, mé... Ouais, mi koné, moin. Pa fini lé gato dan le frizidèr. Ah bon ? Ben. Mé fo pa fé sa. Fo pa fé sa ? Nou nora pi de surpriz. Oui, mé ma pa di, moin, la. Oui, mé la di nora gato, fini dan le frizidèr. Non, mé sa, ma fini di dopi o débi, sa. Donk, tout le moun i koné nora gato talèr. Tout le moun i koné nora gato. Ben, rienk demoun la isi i manz. Demoun lé parti la, i gingn pa manzé, i ral rienk lodèr. Ah bon ? Ben. Ti bann la fé kui vit la kuizine parske... Lé bon, la, alé voir. Sa. Lé bon, la. Ok. Shakinn na son pansé, shakinn na son... Gilou, kosa ki fé ? Non, la pa arivé, hein, Jean-Claude. É kom ma touzour été mizisien, mi vé dir a bann gars, é sak i vé, mé gratuitman, hein, é la min doné, ke i fé zot ti zafèr. Solman, zot i pèy zot lalbom, mi zoué la mizik pou zot, ke soi batri, ke soi bas, ke soi solis, ke soi klavié. Amoin, mi zoué tout pou zot. Mé solman gratuitman. Apré, anvoy azot. Vien oir amoin, pèy zot afèr, amoin, mi zoué gratuitman, moin. Mé bon, in mésaz alor ? Bin, sé in ti mésaz. É, mi fé in gro big up, atann, in gro big up pou Kanal Austral osi. Ouais. In gro big up pou Kanal Austral, sirtou Jean-Claude Coindin, Julie, é tout mé bann lékip lé la. É par kont, mon ti madam ki la pa ni zordi, é sa, sé mon ti makrèl. É, télé, Kanal Austral, i koné ke mon ti makrèl. É lo gro makro lé la. É touzour té la. É sa, sé in moun ke mi yèm. 34 an ménaz, 34 an la vi. É sé mon ti makrèl la, moin sé lo gro makro. É soi moin sé lo makrèl la, isi lo makro, pi koman. É nou yèm anou. É gro big up pou tousala. Korèk sa, Jean-Claude ? Lé bon la. Alé, lé bay. Alé. La sivé la pèn marmit la. Spésial Dadi. Hein, é la, ma la parti bat in karé dèrièr laba pou règ in ti problèm. Ou la fine masé out lapin. Ah, bin, i mèt do boi, i mèt do boi, do fé. Alor, karot, ouais, zoignon, é lay, sèl, poiv, é avèk do vin. É do vin. É sé kèl vin ou la itilizé, ou ? Ah, mé la boutèy té laba, mé... Fé pa piblisité, fé pa piblisité. Nou fé pa la piblisité, lé intèrdi. In vin, mé fo in vin bien korsé oubien in vin normal ? In vin normal. Normal. Oui. Dakor, alor, lé bon. Lé pa in Saint-Émilion, mi èspèr. Non, non. Lé pa Lady Partou. Ou té la di, fé pa la pub pou le vin. Eh, lé pa Lady Partou. Eh, ou koné Lady Partou, la fé in ti zafèr kréol, la, na pa tro lontan, la, hein. Ah bon ? An métropol, super, banna i shant kréol talèr. Ah bin, té sé in gars La Rényon, sa, nou yèm ali bien, non ? Ah, li mèt La Rényon, ah, Guillaume Kadarabakas. Alor, voilà, é in ti bonzour a son frèr osi ki suiv anou partou, hein. Son papa, Michel. Ouais, Michel osi. Bin, bon, alé, alé, kosa, apré, la, kosa sa fé èk sa, la ? Bin la, nou sa mèt isi d'fé. Ou sa fé kui ali konmsa ? Oui. Ouais. Ou fé pa revenir avan in ti pé, non ? In ti pé. In ti pé. La, ou fé revenir ali dan se ji la, dan se ji la. Dan son ji, bin. Ah, dan son ji, bin, bin oui. Apré, nou larg la gros sos. Ouais, ouais. Bin, lé bon, alor. La gros sos i viendra apré, alor. Alé. Lé bon, alor. Nou sava. Alé, alon. Alon. Lo fé i shof. Na lontan lo fé la ? Na lontan lo fé la, hein ? La mèt sa bonèr, hein ? Hein ? Non, fé revenir in ti pé. Ah, ou fé revenir in ti pé dabor, hein ? Donk, ou sa mèt ali su lo koté konmsa, épi ou sa anlèv ali dan son ji, hein ? É ou sa fé revenir ali in ti pé, hein ? In ti pé d'luil. In ti pé d'luil, ouais. La, in ti pé d'luil. Non, sé lé karot, koi. On enlève les carottes, bien sûr, hein, parce que sinon les carottes seront trop cuites. Hein ? Et quand les carottes sont cuites, le canard est mort. Ils sont cuites. Le canard est mort. Bernard di, quand les carottes sont cuites, le canard est mort. Lapin, kanar, le lapin lé mor. L'uil lé pankor sho, lès. L'uil lé pankor sho. Ah, hein ? Lès luil sho avan. Ah. Ah, ou koné koman ou koné kan luil lé sho, ou pran in ti min, mèt out min in ti pé dan dolo, ou larg in ti pé dési, ou koné tout suit. Épi ou mèt out min la, ou koné. Mé la, kèl ki sa di amoin mèt out min dan luil, moin, non ? Ah, zamé. Non, parske néna in pé d'moun i trap la min, i mèt dési, ah bon ? Épi, an fonksion de la shalèr, i koné la tanpératir de luil. Ah ouais. Ouais. É in ti bonzour a matant Charlotte, hein. Ouais. Hein ? Mami Charlotte. Mami Charlotte, in ti bonzour, hein. É a tout sé zanfan sirtou, hein. Dakor. Banna i apèl ali Mami Cha. Mami Cha, alor. Ouais, sé Cristal. Ouais. Cristal ki apèl Mami Cha. Salut, eskiz amoin, ma pankor gingn lo tan ni oir ali in kou, hein. Lé bon, alor, ou té la, mintnan ou vien dan télé pou parl avèk mon mami, té, mon momon, hein. Alé, bon. Hein, Jean-Claude, mi voudré osi pas in ti bonzour a mon papa parske li gard Kanal Austral, lémision kuizine la, li gard sa toultan. Ah. Ouais. Super, alor. Li va rekonèt ali. Lé bon, alor, OK, alor. Ou sa mèt dan la, la. In ti pé d'sèl ? In ti pé gro sèl, fo pa i kol la, fo pa ke sa kol la viann. Ah, sé lo gro sèl ki fé ke la viann i kol pa, alor. Voilà. Sé in konsèy de Bernard. Ah, sé in konsèy de Bernard, alor. Bernard, moin, sé in konsèy. Ah, bon, dakor, alor. Bernard, gou kréol. Ouais, lo gou kréol, ouais. Lo gou kréol. In bon gusto, hein. Ah, bin oui, Bernard, oui. Hein ? Voilà. Bernard, i paré ke luil lé sho, la. Ki lé ? Mi koné pa, moin mèt in min dedan. Ah, in instan, pankor bon, la. Pankor bon ankor, alor. Gard, la, la poin. Voilà. La, i komans, on a un maître. On a un maître. Ah, pa mèt, non. Non, mais quand même, un bon prof, quoi. On a un mètre oubien in doub de 6 mèt ? Un doub de 6 mèt. Doub de 6 mèt. Mé, sa i voi, hein, kan lo gars i tap lo viann, i voi tout suit, hein. I voi tout suit la kuizine. Mèm lo karot, sa va, lé pa grav, sa. Ou gingn dé, ou gingn la koulèr. Nou yèm bien, hein, nou yèm bien sèt sizane tout, hein. Ouais. Mé nou fé in ti big up Tampon, parske nou sort Tampon, nou, hein. Bip bip Tampon. Bip bip Tampon. Voilà, Tampon, an Frans, nou lé la. Kosa i ariv Tampon, eh, ti bonzour la, sa, toi. Voilà. Hein ? Bonzour Bras Creux. Bonzour 11e. Alor. Tout sort tanpon. Tout sort tanpon. Ah, é, ou sort pa tanpon, Calix ? Eh, le sud. Calix, koman i lé ? Le sud. Na lontan pou rovien ou ? Le sud, le sud. Ben, mi vien arivé la. Vien arivé la, la. Hein ? Gard la, mé di bonjour tout de suite konmsa. Hein ? Ti téléfone té danzéré, la. Hein ? Hein ? An tou ka, bienvenu, Calix. Mèrsi. Kosa ou manz aswar la ? Hein ? Kosa ou manz aswar ? Non, le manzé, pou avèk nou si plato, apré le manzé la, i ariv, hein, bon. An fèt, sé lanbians ki kont. Lanbians. Konm nou di touzour dan le Plézir Kréol la, hein, sé lanbians ki kont. Lanbians kréol. Kan ou lé invité shé kèlkin, ou gard pa tro kosa i manz, hein. Ben, pou avèk mon vant lé plin. Atann, néna dé zèf frit. La di konmsa, la invit aou manz zèf frit. Eh, la mi oi bèl morso lapin. Sa lapin, hein ? Lapin, ben, hein. Ben, lé bon. Sa bien manzé, nou, la. La bien manzé, ben, lé bon, la, OK. É ou la razout in ti pé tomat dedan, la ? Non, on va mèt in pé karot. In ti pé karot, pa bon, pa tomat, la, pa tomat, moin, la. Oranz, la, lé pa rouz. Eh oui. Oui. Alors, la cuisine continue ? Ah, bien sûr. Ouais. T'as filmé un petit peu, t'as vu le lapin ? Ouais, j'ai filmé, j'ai filmé, j'ai filmé. Hein, attends. C'est un peu... Je vais t'éclairer. Là, t'es mieux éclairé, là. Là, attends, attends, je me refais une beauté, hein. Mais c'est quoi cette tête-là ? T'es pas allé chez le coiffeur ou quoi ? Non, j'ai été malade, hein. T'es malade ? Ah, j'ai eu la grippe et je te dis que je la souhaite à personne. Ah. Et celle-là, elle te tient bien. Ouais, ouais. Hein. Combien ? 2 semaines ? 2 semaines. Et moi, ça fait troisième semaine, hein. Et je suis encore bien, bien pris, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Mais bon. Ouais. En tout cas, en parlant de prix, na kékshoz lé bien pri la, sé le lapin, hein. Ah, t'as vu la couleur ? Le lapin lé bien pri, hein, Joël, le lapin, ça va, hein ? Ah, super. Regarde ça. Super, ça va, là, hein ? Ouais. Hein, é li voi, li. É la, ou sa fé koi, la, Joël ? Non, parske avèk Joël, mi koné pa si fo koz fransé ou koz kréol. Koz kréol, koz kréol. Mé in boug la viv otan de tan konmsa an Frans. Ou la viv plis de tan an Frans k'a La Rényon, ou non ? Oui, bien sûr. Mé donk, fo ou koz fransé, koi. Non, mi gingn koz kréol kan mèm. Ou gingn ankor koz kréol, alor. Ah, oui, oui, oui. É mon kréolité, moin lé fièr de sa. Voilà, lé bon, lé bon. La, ou la prépar marmit, tout sa fé frikasé grin. Sa osi, mi kroi ke sé le grin, ouais. Le grin, sa frikasé, hein. Ouais. Dadi, kosa sa fé, sa frikasé grin ? Mon la linèt, koman de fé, la fimé, konm demoun. Ah. Na lontan pankor fé kui manzé, zis fé boi, ouais. Ah bon ? La pi abitid. Mé sé touzour in plézir. Ah, ben, parl pi, oh. Moin la pou sa, moin la. I fo bien, i fo mié survéyé. Ben oui. Donk, mon akolit, Joël. Ton manèv, ton manèv. Mon manèv. Ouais. Mon manèv, sa fé le grin. Ben, mon manèv, mé sé moin, sé li, li ésplik amoin tout. Eh, eskiz amoin, mi fé in ti pé sa. Mé non, kosa ou la fé ou la ? Eh, kouvèr marmit, pétèt in pé tro la fimé i rant dedan, non ? La ou sa alim de fé. Ouais. Ah, parske na tro fimé. Dadi, mi koné in kamarad amoin, i apèl Dadi Love. Té, sa i san bien. Madagascar. Eh, in ti bonjour pou li, ankor. É dan son dernié klip la, anfin, dan son, non, pa dernié klip, hein. Li amann de fé konmsa Madagascar. Ah. Hein ? Mé avèk lé zasièt. Eh, Jean-Claude, in ti bonjour pou li, parske amoin, mi admir se gars la. Parske li shant bien. Ah, Dadi Love, oui. Super. É amoin, mi èm tout son morso. Ouais, ouais, ouais. Mèm si mi konpran pa, mé lé zoli. Ouais. Bon, hein ? Dadi, la osi, ou yèm kan ou konpran pa ? Ben, na morso mi konpran pa, la, an anglé, ouais. Non, mé pa parti lékol. Voilà, èske, ah, osi, ou yèm kan ou konpran pa ? La, fo éklèr amoin in kou, la. Mé, ben, mi éklèr, ou na rien si ou la. Èske ou yèm kan ou konpran pa ? Èske défoi, i vo mié dir ke mi yèm, ma réfléshi apré, é apré, ma di si oui ou non ? Ah oui, la, ou na tout à fait rézon, la. Mé défoi, i vo mié dir mi yèm, ma réfléshi apré, ke dir mi yèm pa. Oui. Mi yèm malgré mi konpran pa, ou vé dir, la. Voilà, voilà, voilà. Mi suiv aou, la. Ou suiv amoin ? Oui. Amoin, mé pèrdi, moin, la, solman. Non, mé apré, la, i fo avoir l'orèy mizikal. Oui. Ou ékout la mizik, la. Na le son, na la parol. Na pa parl de mizik, la, non ? Na pa parl, na pa suivi. Na pa suivi. Hein ? Défoi, i fo dir, oui, dakor, mi yèm. Oui, lé super sak ou fé, mé i fo mi réfléshi in ti pé. Voilà, sé sa. Ba, omoin, le moun, li sava kontan. Ba oui, sé sa. Parske si ou di tout suit konmsa, mé fransman, konmsa, non, mi yèm pa. Ouais, ba, ou kas ali, ouais. Ou kas ali, ou la. Ou parl pi. Di ali, ou yèm. Oui, lé zoli sak ou fé, mé... Ou lé in ti pé ipokrit o dépar, mé i vo mié défoi èt in ti pé, ou réfléshi. Apré, si vréman ou yèm pa, ou rovien, ou di ali konmsa, Claude, ou noré di fé koman, ou aranz in pé lé zong. Voilà, voilà, hein. Ouais, ouais, ouais. É Joël, li lé antrinn fé le grin la mèm, hein. Ah, vouèm. Joël, sé koi se vouèm la ? Sé vouèm rouz. De Soleil Réunion. Voilà, Soleil Réunion. É Calix la di amoin konmsa ke vouèm la, i fo fé kui in ti pé osi. Momon osi la di amoin, la dernièr foi, momon la fé kui vouèm la. Li la di amoin konmsa, i fo vouèm le Soleil Réunion la, lé gayar, lé bon, hein. Mé sé parèy in vyann fré. Voilà. I fo in ti pé plis de kuison ke dabitid. Voilà. Voilà, hein. Voilà. É la, kosa ou la mèt andan la, ou la ? Ben, ma mèt in ti pé de zoignon, in ti pé de lay, mon tin, avèk in ti pé de kurkuma, donk safran, koi. In ti pé safran, hein. In ti pé sèl. Voilà. É i paré k'i mèt pa poiv dan le grin, lé vré ? Bah ouais, mé mi sé pa, moin, bien sir, mi mèt pa. Ou mèt pa de poiv, hein ? Non. Ouais, ouais. É Dadi, toi, ou mèt pa de poiv dan le grin ? Moin, zamé mèt. Zamé mèt. Mé moin éséyé, moin éséyé, moin oir. Ah, mi koné pa, moin, hein. Ah bon, moin fé gout, oh. La plipar dé jan ki vien isi, i mèt pa poiv dan le grin. Fo pa, ouais. Fo pa konm Volnay i di, fé lasasin. Fé lasasin. Dakor, alor, OK. Bon, ben la, mont amoin in kou la. Gard sa, wèm. Sé wèm. Wèm, koman i ékri sa ? Wèm. Wèm. Ah, ouais, ouais, ouais. An kréol, sa, non ? Sé an kréol. Marké kréol natirèl. Oui, sé natirèl, an plis. Ouais, ouais, sé natirèl, ouais, ouais. Ouais, sé sur La Réunion, hein, ke ou vé fé, hein. Ouais, ouais. Marie, kosa ou fé la ? Si, ma fine moud lé zépis pou mèt dan le kari. Sa, sé pou le kari, sa, alor ? Oui, oui, sé pou... Sé ou ki moud lé zépis, alor ? Ben oui, pi èl i gingn pa manié le moulin. Mé piman, sé va koi, alor ? Ben, le kalou, alor, mi koné pa, moin. Non, la fini, la moud piman. Ah, la moud piman dedan, alor. Voilà. Voilà, le piman, lété la, la fine moud ali tout, hein ? Ouais, le piman, la fine moud, é la mi moud lay, zinzanm a koté. Voilà. Hein ? Ékrazé, mintnan, ou vé pi, hein ? Mintnan k'ou la trouv le ti mashine la, la ou vé pi, ou. Ben justement, zordi sé robo i fé tout a nout plas. Sé robo ki fé tout alor, hein ? Avan té oblizé, ba, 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 mé la sé robo, tchouk, tchouk, tchouk. Ou sinon i mèt dan le kouran, i pèz in kou dési, lé fini. Ah ben voilà. Dakor, alor. É la, banna i fé la kuizine, i di konmsa, zot i fé la kuizine alor ke sé ou ki prépar tout zépis pou zot. Ben, mé la, koman ou pé dir konmsa ke zot i antrinn fé la kuizine la, sé ou ki fé tout ? Non. Banna i tourn. Donk sa ti tourn, i fé la kuizine. Voilà, moin mi donn in koudmin, mi prépar lé zépis, mi ash le tomat, le tout. Mé la kantité, sé ou ki joj, non ? Non, sé banna i donn amoin la kantité, i di amoin ash tan. Ouais. I mèt tan é apré mi prépar. Ah, dakor, alor, OK, alor. Lé bon, la, i mank pi rien, la. Lé bon, la. Ben, lé prèsk bon, la, ouais. Lé prèsk bon, hein ? Ouais, ouais, ouais. Dakor, alor. Ouais, ouais. OK. Lé bon, Laureline ? Oui, sa va. Ah, sé in bizou, sa, hein ? Fé ankor in ot. Voilà. Sa ankor mon ti bébé d'amour. Eh, a son az, ankor in ti bébé d'amour. Ah, lé ankor jenn, lé ankor pti. Ankor jenn. Sé mon ti dernié osi, hein. Lé bon, hein, hein, hein. OK, ben, mi lès azot alor. Lé bon, dakor. Entre mère et fille. Kosa la arivé, Gilou ? In big up pou Gilou, an gèt Tobarin Calix. Eh, sé mon dalon. Eh, atann, ouais, dan la vi, nou marsh, fé sérié, la. Jean-Claude, nou sérié, nou, Jean-Claude, nou sérié, nou. Eh, fé in big up pou Gilou. Gilou, la. Eh. Sé in kord vokal de Jean-Claude Gaspard. Kan li shant séga, moin lé kontan. Eh, sé nou, li la, ékout, li fé dans amoin tousèl. Ouais, lé bon, aswar, mi koné pa, mé li lé bien kontan aswar, hein. Ah, kontan, Calix lé la. Moin kontan toi aswar, hein. Eh, Calix, moin kontan li. Moin kontan li. Ah, moin, Manko, Rényoné, moin kontan mon kamarad. Ah, fé in bizou, in big up. Voilà. Dadi, banna i fé dé zésé. Ba, dé zésé, Parske konmsa, i film pa, i mèt pa dan la télé, tout suit, i fé dé zésé avan. Non. Hein ? I éséy avan. Alé, sé dé zésé, la. Zone, hein, lé dan milié. Ouais, ouais, lé bon, dakor. Bien, la, montré, la, hein. Koman i fé in omlèt, hein ? Ki pou fé, la ? Eh, maman, bah, sé pa ou i doi fèr, sé li. Fé a sa plas. Le promié té pa réisi, non ? Non, li la pa été réisi. Alé. Pa été réisi. Ah ouais. La, sèt-la lé réisi. Sé Bernard sa fé. Alor, Bernard, mi vèy aou la. Kosa ou antrinn fé la ? La, i fo lé konmsa. Lé konmsa. É apré, kosa ou fé la ? Mé sa, sé frit, Bernard. Non, mé zistoman, nou la bezoin sa. Hein. Konpran ? Mé par kont, mi pran pa sa, tout le tan. Atann. Ouais. Mé nou nora le tan frit. Non, mé lé bon, zistoman. Fo nou dévié apré. Bernard, tout sa fé zèf frit, la. Té, nou sa fé in sos, tout sa, nou la ni manzé aswar, la, sé nou, tout sa, nou la zèf frit. Nou sa fé in sos, ou voi, la, kan ou tourn ali la, li kui, le zone i kui. Donk, le zone i rès dan milié. Ouais, ouais. Fo koman, demoun i èm bien in ti pé le zone, le blan, ou voi. Atann in instan, madam, hein. Bin, kosa ou fé èk tout sa zèf la, ou ? Bah, je sais pas, ils m'ont dit de tenir les œufs, bah, je tiens. Ou tien lé zèf. É bien la. Ah, ou la rotourn ali. Mé sé in zèf frit, la, le zèf. Oui, le zèf dan milié. Ouais. Oui, lé zèf frit, apré nou mèt la sos. Apré, nou mèt la sos. Sa i apèl in stèk de zèf. Ah, dakor, alor. Marie, ou té koné stèk de zèf, ou ? Sé la promièr foi ke mi dékouv, bin. Ouais. T'as vu ? Ouais, ouais, stèk de zèf. Oui, oui. Ou té koné stèk de zèf, ou ? Non, sé la promièr foi. Ah, oui. Bien. Manz in zèf frit avèk le zone o milié, tu vois. Ouais. Moin, mi apèl sa in zèf a la kok. Voilà. É la, ou ramas sa su le koté. Ou sa fé tout konmsa. Voilà. In zèf a la kok, ou pran kok. T'as compris, là, hein ? Ma konpri, ma konpri, ma konpri. Marie, donk sé ou ki fé le rès alor, hein ? baz, sété li té doi fé, mé sé momon ki fé. Ah là là. Comme on dirait en mot malgache, azala. Voilà, c'est ça. Marie, mi oi ou lé kontan la. Sé koi sa ? Parske ou la bien réisi lo zèf ? Ben, mi koné pa. Hein ? Voilà, tourn an o, mont out min, mont out poil pli o. La, la ou tourn an mèm tan. La. Tourn pa, tourn lo poil, la. Marie, la bien, i mont aou fé kui in zèf. É si ou pran kont, ou fé koi, in afèr konmsa ? Eh, figir aou, hein. Eh, sa va, sé pa in fransé, sa, i fo bien tourn ali. Erèzman, lé pa dé, sé in sèl. Oh, té, oh, Marie, vien à la télé, s'il te plaît. Hein, Marie ? Hein ? Maman, je suis vulgaire. Voilà, la, ou tourn ali la, hein ? Voilà. Voilà. Oh, té, mé la, moin lé kontan, se soir, moin la apri in trik avèk Bernard. Ouais, ou la fé frit in zèf. Oui. Ouais. Eh ben, dis donc. Hein, comme quoi que la poin d'az, hein. Justement. Voilà, la poin d'az, hein. Allez, ça y est, mademoiselle. Ça y est. Mé atann, i fo lès sa kui. Mé lé ou lo kuisto la ? Ou apèl ali Timal. Ouais. Eh, Timal. Timal. Li apèl lo kuisto Timal. Li apèl lo kuisto Timal. Hein. Ben, kuisto la. É la, li apèl ali Timal. Non, li apèl Dadi. Dadi. Voilà. Atansion. É li la rajout pomdetèr. Ah, la, bah, dan lo sivé de lapin, hein. Pomdetèr de la tèr mèm, hein. Ah, ouais. Pa pom anlèr, hein. Pa pom anlèr, pomdetèr, hein. Pomdetèr. Ouais. Mé lé bon tout sa, hein ? Ah, mon, mé présé. Dan in pé d'tan, moin présé. Jean-Claude. Oui, kosa i fé ? I vé mon dalon, i koz in kou, sa, in mizisien, sé in shantèr. Ah bon, sa sé mizisien, hein, Ti Claude, sé pa in mizisien. Ah, sé mon dalon. Mé, ah, ou la soif la ? Kosa Zilou touzour été ? Ah, Zilou, sé in gran amoureux. Ah, Zilou, sé lamoureux, ben. Ou yèm domoun. Ah, i, domoun i yèm amoin osi. Ah, oui. Ah, kan i parl lor, alé dovan. Ah, ou kan i koué ou. Ah, la pilon, la. Mé bon komédien, dopi aswar la, ou zoué toultan lo boug la boir in kou. Alor k'ou boir pa rien. Ah, boir pa, apré, pa rien dan mon min. Non, non, la pa rien dan out min. Ouais. Bon, lé sin. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, mon shantèr, mon kamarad, la. Domin matin, sé la rolèv. Sé la rolèv ? Ben, oté, mon kamarad lé pli vié k'ou, kèl rolèv ? Kèl sa pa pli vié k'moin, sa, té gars ? Oté, ou na 49 an, tout lo moun i koné. Jean-Claude. Oui, mi koné. Jean-Claude. Ah, moin, mi koné. Oui, té mon shèf dan larmé. Oui. É k'li na 49 an, moin na 52, moin, lé gars. Ou la pa 52, li manté, li na 49 an. Bien, li sort 57. Ah ben, ou la, ou la vi. Eh, ou oi sa la ? Eh, li lé pli for ke moin. Li yèm anbras domoun, li, eh, ah, li lé pli for ke moin. Eh, li yèm ali. Eh, li yèm anou, eh. Avèk li, nou va marsé. Big up pou Kanal Austral. Lé bon, lé bon. Gro big up. Eh, mé la, sa va. Zilou avèk, koman i apèl ou ? Ti Claude. Ti Claude avèk Zilou, gro big up Kanal Austral. Alé, film anou bien. Mé film bien, moin la. Mon shèf dan larmé, sa, sé... Alor. Oui, é, ben, tu sais, la, mi lé an konpagni de Dadi. Dadi. Moin, sé Mister Jo, é mi fé in gro big up à Kanal Austral. Ah, moin, mi voudré fé in gro big up pou le gars i tien la kaméra, parske... Kisa sa, boug la ? Kisa i lé, Jean-Paul, boug la ? Jean-Paul, mé sa di Jean-Claude Coindin. Ah, Jean-Paul, sé pa moin, hein. Jean-Paul, sé lot, hein. Lot sa, le jumeau. Ouais, lot sa, ouais, ouais. En tous les cas, Jean-Claude, merci. Eh, mé in kamarad i apèl Jean-Paul, in bon kamarad mèm, hein. Ah, ben voilà, in bon big up, hein. Super big up pou li, Jean-Paul, big up à Jean-Paul, hein. Big up pour toi aussi. Yes. Et Kanal Austral, merci pour ce que tu fais pour tous les artistes de La Réunion. Merci pour la cuisine, merci pour tout, voilà, pour passer notre morceau. Super, franchement, merci beaucoup, Kanal Austral. Ok, alors. Big up. Lé bon. Merci, Jean-Claude. Joël, ou koné ke ou na in fan, hein, mon momon. Mais je sais. Ou koné ? Et tu sais quoi, dis à ta maman, je l'aime. Lé bon, ma di ali alor. Je l'aime. Lé bon, ma di ali alor, hein. Un gros coucou à mon papa parce que li kif tout sak ou fé, Jean-Claude. Et surtout sak ou fé osi. Bah, ouais, mais surtout, avant tout. Bah oui. Hein, voilà. Voilà. Hein. Le son ? Bah, le son, faudrait... Atann, sa domann Joël, Joël. Ou koné, li vien de sortir in morso i apèl Le Sort. Ah là là, Le Sort, i parl amoin, Le Sort, parske Le Sort, ben, moin la véki sa, koi. Ah bon ? É moin la sorti, moin la sorti la tèt de lo zordi. Merci. Ah, dakor. Parske mi kroi la-o. Lé bon, alor, ok. Ben, an fèt, ouais, le morso, nou la èksplik dan in ot émision, oubien... Voilà, nou la èksplik ayèr. Nou la dékortik in ti pé plis. Mé an tou ka, nou koné, nou vien sort in morso i apèl Le Sort. Ouais. Le Sort. Lé bon, alor, ok. Ok. Et bientôt, moi et lui, moi avec Dadi, on va peut-être, je pense que ça va être possible, faire un petit featuring. Ouais, et un petit clip ensemble, quoi. On va faire un affaire ensemble. Eh, zot la profit de lokazion, moin té la. Ah oui. Eh, ou koné li gingn pa dir ou non. Hein ? Hein, Joël ? Voilà. C'est ça. Bah oui, bah oui, oui. Voilà, c'est ça, c'est ça. Eh, t'es tellement gentil, sais pas dire non, toi. Voilà. Moin, non, mé démèrd azot ant zot apré, hein. Ah, voilà, apré nou démèrd nout karé, nou. Voilà. Ok. É moin, ma difiz azot, moin. Inkièt pa. Voilà, tranquille. Lé bon ? Super, Jean-Claude. Merci, Jean-Claude. Ok, nou artrouv. Marié. Ben, alé, Jules, ou fine migraine. Ah, migraine, ah, moin, migraine. Hein ? Eh, moin, na mon bann dalon, ben, gro big up pou Joël. É sa, sé mon dalon shantèr mèm, hein. Sé bann zafèr Jean-Claude, ke anou, bann trin, nou la touzour été dan lanbians. Eh ! Sort in morso. Ah, amoin avèk Joël, nou lété la kaz Jean-Claude. Navé Julie, li la parti, nou koné pa. Ah, bon, apré, Jean-Claude lé bon. Na dé mèrd aou, sa kouzine, anrozistr aou, hein. Bon, ki koné pa, moin. Bon, anrozistr aou, eh, anrozistr amoin, Jean-Claude, anrozistr amoin. Eh, voilà. Mé mi yèm aou, Jean-Claude, alé. Ah, moin osi, mi yèm aou. Voilà, alé, nou fé koman ? Bye bye. Je t'aime, mon amour. Eh, amoin, ou koz avèk moin, la ? É Jean-Claude, ben, mé koi, avèk sa, moin, la ? Jean-Claude. Non, ah, mé sa, moin, Joël, moin. Jean-Claude, tu sais quoi ? Te connaître, c'est t'aimer. Ah oui. Sé... Ah, bon, fé in bon morso, tiens. Fé in bon morso, hein. Eh, moin néna in morso pou sa, moin, la, eh. Pétèt la konesans, sa va èt sa. Ah, mé moin néna in morso, moin, la, moin néna in morso, lé gars. Koman i di, koman i di, koman i di ? Moin néna in morso, eh, moin néna in morso pou Kanal Austral. Koman i fé, koman i fé ? Bientôt, ke zot va trouvé, si Kanal Austral, sé Jean-Claude ki pou, amoin, pa la avèk sa, moin. Ma doné, lé amoin mi donn, amoin mi shant, sé amoin ki fé. Amoin mi rézoud le bann zafèr. Sé ou le patron ki aou dan le droi. Gars, Jean-Claude, je t'aime, mon amour. Lé bon, ok, lé bon, lé bon. Mi sava, moin. Mi sava, mi sava. Lé bon, ok, nou artrouv alor. Lé bon, alé. Harry, i avans, hein, lé frit la ? Oui, i avans. I avans ? Ouais. Hein ? Eh, i paré ke bann, eh, koman i di sa la ? On commence par un peu le fond. Voilà, on contrôle parce qu'il y a plus beaucoup de jus en fond, quoi. Ouais. Donc on contrôle comme les pommes de terre et encore un petit peu dur. Ouais. Mank in pé de kuison, le pomdetèr. Un petit peu, ouais. Donk sé pou sa i rajout in ti pé dolo alor, hein ? De l'eau chaude, hein. L'eau chaude, voilà. Toujour parske omoin i sézi pa la viann, hein. Voilà. Voilà. Normalement, c'est pas moi qui dois faire ça, c'est lui. Oui, il m'a dit de le faire. Lézot dé lé parèy, hein. Ah, ou donn lézord, ah, ou donn lézord. Voilà. Tourné. Mais c'est joli, hein. Oh, on prend un petit peu. Chef. Ok. Voilà, ça va partir. Voilà. On va faire un petit roux après, hein. Ouais, ok. Fé in ti rou ? Ouais, un petit, la farine épaissir avec un petit peu de sauce. Voilà, sé in boi, zot i abit an Frans, zot, hein ? Oté ! La, i rant dan, ouais, la, i fé dan le coq au vin, la, non ? Les termes techniques, la. Ouais, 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 ouais. Parèy, in ti rou. Parske mi koné, moin, sa, parske mi frékant zorèy, mé azot la, la, solman la, i oi zot i abit an Frans, hein. Oui, bah, mais c'est normal. Et tout Réunionnais, quand on a des difficultés à La Réunion par rapport au service militaire, avant, on partait en métropole. Et donc, du coup, on trouvait un taf et on restait. Ah ouais. Et voilà, et puis ça, après, ça passe une année. Un taf, c'est TAF. Voilà, TAF. Un boulot, quoi. Travail à faire. Un job, un job. Un travail à faire, hein. Voilà. Boulot. Ouais, un boulot, un job, quoi. Et combien de temps en France après ? Moi, 27 ans, moi. Et Dani ? Ah, moi, 25. 25 ? Ah, oui. Mais je regrette pas, hein. Ah, ouais, ouais. Je regrette pas. Mais forme quelqu'un, ça, habiter en France aussi, hein. Ouais, ça forme, ouais. Ça forme, hein. Voilà. Après, trop de temps, pas bon non plus. Ouais, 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 ouais. La, dé kolé pi tomat, zoignon, la, ouais, mais ça, c'est comme l'alcool, ça, il faut faire avec modération. Il faut aller avec modération. C'est ça. Hein. Mais quand on revient, on revient beaucoup plus grandi. C'est ça, voilà, on a plus de force. Par contre, j'ai un petit message à passer. Oui. Souvent, des fois, j'ai croisé des créoles à La Réunion, ils disent quoi, que le zorèy est raciste. Oui, oui. Il se trompe. Quand il dit que le zorèy est raciste, parce que lui, il habitait dans une campagne, dans une brousse, bien au fond là-bas. Ouais. Et donc, ils sont pas habitués avec les gens de couleur. Donc, il faut pas confondre. Ouais, ouais. Parce que en France, quand on habite, lui, il habitait en région parisienne, j'ai habité en région parisienne. Et on était, ben, quand on habitait à Paris, on a fait le tour du monde. On a fait le tour du monde. Ouais, ouais. Il y a toutes les nations réunies. Il y a pas de racisme là-bas. À Paris, on a toute catégorie. Toute catégorie, voilà. Ah oui, Afrique, tout quartier, ouais. Ah ouais. Ah ouais. On fait le tour du monde. Quartier juif. Ah ouais. Donc maintenant, si un créole pense qu'en France c'est raciste, c'est parce que il est parti dans une campagne profonde où ils ont pas l'habitude de voir les étrangers. Ah, d'accord. Mais c'est pas un signe de racial, c'est un signe de peur. Ouais, ouais. Non, par rapport aux agressions et tout ça. Pou bann jenn, la Rényon, i fo zot i bouz. Voilà, i fo k'i bouz. I fo savoir dot péi. Moin la vi pa lontan ankor la, Na dé, troi marmay lé parti an Chine, mi kroi. Ouais, ouais. É fransman, shapo, koi. Bah oui. Zot la apri le mandarin, zot la travay lékol, é la, lé gars, na zot sosiété koméla, bin, i démèrd azot bien, koi. Ah ouais, ouais, ouais. Parske La Rényon lé bien, mé a in moman doné, Aller pour mieux revenir, c'est ça ? Voilà, voilà. Ouais, ouais. Konmsa, kan i rovien, na bagaz. Le voyage forme la jeunesse. Ouais, ouais. Voilà. Mé kan ou fine vié osi, ou pé alé, non ? Pardon ? Kan ou fine vié, ou pé alé osi. Bien sûr, on peut y aller. É apré, ou rovien ankor, kan ou fine ankor dé foi pli vié. Bien sûr. Et la France, ou fé in retrèt isi. Et la France, moi, je suis fier et je suis français. Créole, oui, d'accord, mais je suis français et je l'affirme tout à fait. Ouais. Et donc, il n'y a pas de racial en France. C'est pas vrai. On se trompe. Voilà. Il y a seulement un peu de vie chère à La Réunion, c'est tout. Voilà, c'est tout. C'est tout, un petit peu de vie chère à La Réunion, hein. 35 % seulement, pas beaucoup. Ben oui, ben la, aswar nou manz, ben, ma vid tout mon portmoné pou ashté manzé. Alor, hein ? É ou la pa gingn 35 %? Non. Aïe, aïe, aïe. Voilà, sé sa. Moin, banna pou batay, sa roul éléktoral, blok shomin partou, hein. Mé oui, ben, anou, ti maléré, koman nou fé, nou ? Ke nou na... Ou lété an Frans, ou la rotourné. Sé sa. Ou la adapt aou. Ah, ben, oblizé. Isi a La Rényon. Oblizé, mé... San le 35 %. Non, é... Nou sa fé anou dé zènmi, nou, la, hein. Koné, hein. Non, mais c'est pas grave. Nou sa fé anou dé zènmi, nou, la, hein. Non, mé de toute façon, la vérité, i blès. Ce n'est pas grave. Vive La Réunion. Oui. Mais La Réunion ne vit pas sans la France. Effectivement. Il faut pas l'oublier. Effectivement. Ok ? Ouais, ouais, ou na rézon. Mé bon, alor, ok. Et voilà. Ça, c'est un petit truc, zorèy kréol mélangé. C'est un mix, hein, entre les deux, alors. Un mix entre les deux. Voilà, ouais, ouais, ouais. Comme quoi que tous les deux peuvent cohabiter. Mais bien sûr, on peut cohabiter. Oui, bien sûr, pourquoi pas. Ben, La Réunion, déjà, kan ou gard tout bann non, nana, bann Waro. Si sa, sé pa pir breton, ben, mi konpran pa, moin, la. Ouais, ouais, ouais. Voilà, Grondin, tout sa, ben, sé pa dé non kréol, sa. Donk, kréol, mi lé kréol, fièr d'èt kréol. Mé par kont, mi oubli pa ke san la Frans, kréol, nou sa koulé. Ouais. La, ou la rajout shanpignon. Na shanpignon, non ? Ben, na shanpignon, ben. Hein. Sa fé flanbé in pé. Ah, sa fé flanbé, alor. Whisky. La, ou na lo briké dan la min, mé ou la pa lalkol. La pa lalkol. Ébin, sé la, alor. Je peux regarder, s'il vous plaît ? Ah, d'accord. Oui. Karl, kosa la ariv aou ? Ou rogard in pé ? Oui, je regarde comment il fait. Ouais, dedans. Allez. Non, dans le bol, bol, bol. Ou la sou la lité. Ah, la, i bril ali, la, hein. Flanb pa lo whisky. Sé in mové whisky, sa, sé in whisky kontrebann, sa, non ? Flanb pa. Pa grav, tourn-le, flanb pa. Sa doi, Karl, sé in whisky kontrebann, sa. Ah oui, mèrsi Jean-Claude. Allez, bon, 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 bon. Mi anbras Anise, ma femme. Oui. Je suis là. Et je vais regarder, Mé Karl, mi koné aou dopi 30 an, ou té koz pa fransé, ou koz koman la, ou koz fransé, ou ? Non, mé an fèt, la, mi konpran pa sa. Si moin, sé in boug, i sort di amoin, la, i koz pa ditou kréol. I koz pa kréol, li. Karl Mazor, nou apèl Karl Mazor, nou. Karl Mazor. Ben, sé la promièr foi mi ariv isi, mé... Koz kréol. Lé bien. Hein, ou lé bien. Ah, mèrsi, mèrsi. Ouais, é Karl, kan ou lé bien, ou koz fransé. É mi rogard in kou, ah, top. Lé top. Lé bon, la, ok. Lé bon, la. La pa flanbé, eskiz amoin. Non, mé sété in alkol de kontrebann. Pa déklaré par le gouvèrnman. Hein, ou koné Mazor ? Mi koné Mazor dopi konbien zané ? Na 30 an mi koné boug-la. Sé l'homme clé Sainte-Suzanne. Hein. L'homme clé, in zour ma di aou sé koi la klé. Ah bon ? Eh, lui, c'est un gratteur. Toi, t'es un gratteur. On est trois gratteurs. Mé i dépan kosa. Gratteur, gratteur, grat papié. La plume. Avec lame de rasoir. Et on gratte, par exemple, on gratte sur le cal. Un plan. Ah, des plans. Ah oui, c'est ça le gratteur. Dessinateur, dessinateur, dessinateur. Mé Karl, na lontan nou grat pi su dé kalk, hein, konm la, na lordinatèr. Ah, mais c'était notre métier. C'était notre métier, c'est vrai, c'est vrai. Voilà, voilà, voilà. Et toujours actif, toujours dans le bâtiment ? Non, un peu vieux quand même. Un petit peu vieux. Non, prend un peu la retraite ? Eh, li fine fé kat limèb. Ah. Demann ali ramas loiyé. Gard la, ou la fé koi, boug-la ? Gard boug-la, kouri, la parti. Oté, Calix, défoi, nou na dé shoz fo pa parlé. Li vé pa di, non, larzan, lé pèr, demoun vien atak ali. Ah, dakor, alor, ok, alor. Lé bon, sa va, Joël, lé bon ? Super. Super, oui, hein ? Je peux passer un petit message ? Ah, ben, vas-y, vas-y, vas-y. Voilà. Oui ? Donc, moi, ça fait pas longtemps que je suis à La Réunion, ça fait depuis le mois d'août. Et donc, moin néna in ti taf la, à l'heure actuelle. Mé sèlman, mi shèrsh in travay. Kosa ou rod konm travay konmsa ? Amoin, an fin de kont, moin lé polivalan dan le batiman, koi. Ouais, ouais. Donk, sak lé izolasion é tout sak i sansui, karolaz, masonri. Donk, si kèlkin na in ti travay, pans amoin, koi. Lé bon, alor, OK. Bin, le mésaz lé pasé. Lé bon, alor, OK. Bernard, kosa ou fé avèk sa ? Bon, mi ésplik aou ankor, in. Ésplik amoin. La, mi sa komansé. Dakor ? Ah, oui. La, mi sa mèt, in, koné, moin, kan mi fé in afèr, koné, in, mi sa mèt zoignon. Oui. Fé frit avan. Bon. Ti kou zoignon. Ouais. Mi vèy aou la, mi vèy aou la. É sa, sé koi sa, dé zèf ? Sa, dé zèf, sa. Ou fé in kari zèf ? Non. Ah. I apèl sa in stèk. In stèk. Moris, sa, nou apèl sa banèt rosité. Ouais. Isi, é la, nou na zoignon, in ti pé zoignon vèr dedan. Ouais. In ti pé kaloupilé osi, nou mèt dedan. Voilà. Voilà, épi néna Marie a koté ki vien avèk son lay, in. Bien, la, le lay avèk le zinzanm, sé pou sa. Tout lé paré, moin, non, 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 mé pa sa, pa sa, pa la mèm. Mé Marie, kosa la arivé ? Mé mi fé pa mal a fé bout la, moin, é apré, li di non, non, non. Voilà, mé la, mi paré, moin. Mé sa, sé sa ki, alor ? Mé kan ki sé banna, moin. Banna la di oubli mèt dedan. Bin, banna oubli mèt lay. La oubli mèt lay dedan. Domann ankor in kou la, si la oubli mèt lay dan lapin la. Ouais, la oubli mèt lay. Donk, dan lé zépis, in, nou na lay, de sèl, ouais, in ti morso zinzanm. Oui. In ? Apré, nou na in ti pé la mant. La mant, ou mèt ladan ? Ouais. Eh, kalm, atann, afèr. In ? Bernard, la, li èm invanté. Bin, sé la kréasion. Tout zafèr li invant, Calix. Il a raison. Bernard, li invant tout zafèr. Kréasion. Ba oui, sé la kuizine. Kréasion. La, li di ankor sa, li fé in stèk de zèf. Sé la kuizine. La kréasion, sé lé bèl. Sé la kréasion de Bernard. In. Eh, mé sa lé bèl sa, mon frèr. Sa lé bèl sa, alor. Sa sé Bernard, sa, eh. Bernard. Bernard, eh. Ah, d'apré ou. Bernard, ou sort zafèr, in. Sé le bos dé bos. Mi koné pa, moin, si li fine sa son kaz avan, in. Non, fini. Non, moin, eh, sa mèt safran. In ti pé safran. Eh, ofèt, la, parske sa mi éséy, non, voilà. In. Ofèt, la, dan dé moman dan la vi, la. Lontan la, té di koman, bin, fé in ti stèk. Le zèf, sé stèk. Donk la, mi mèt le tomat. Le zèf, sé stèk. Bin la, sa sé kari la mizèr, sa la. Ba. Ah bon ? Mé li fé konm kari, mé apré, li fé le zèf, li mèt dedan. Ou mèt tomat 4, 5 éro le kilo, sa kari la mizèr. Non. In ? Ou fé, na pa pèy sa 5 éro, non ? Ah bon ? Ah, non, konbien la péyé ? Mi koné pa, moin. 1 éro 50, non ? Ah. Ma ashté avan siklone. Bin alor, atann. Ah, mi fé provizion, moin. Mi ashté tomat avan siklone. Konzélé, konzélé. Eh non, la, lé a 2,50, arèt. 2,50, la. 2,50, la. Eh, Calix, mé isi, le doi lis. In ? Doi lis, mon pote. Ma pa di aou non, moin, ma la fin. Sa, toto. Eh, mé sa, toto, sa, oui. Sa, bin, sa, li, voilà. Ah, mé sa, toto, sa, li, moin, rougay dé zèf, in. Mé sé fé rougay dé zèf, la di. Eh, na in parti, fo koupé, in. Ouais, mi koup, moin, mi koup, inkièt pa, mi koup, moin. Toto, sé in ti langaz kréol, sa. Eh, alé, koup le sos. In, atann, sos, gout. Mank de sèl. Mank de sèl. Ah, ou la gous pa bon, alé. Non, non, si li la di, mank. Ah, ou la pa gouté. Bin, i mank de sèl, i mank de sèl, mé. Sé, i mank de sèl. Mank de sèl, oui. Voilà, bin voilà. Ou pé mèt la kuiyèr. Eh, amoin la gouté, amoin i mèt. Amoin la gouté, amoin i mèt. Eh, lès ma min, parske... Ah, mé koman, eh, sé pa posib. In. Eh, amoin i gout, ali i mèt de sèl. Bin voilà, bin. Ah, non, non, gout amoin. Non, lé bon, la, lé bon. Inkièt pa, oh. Vien, ou kal. Mèt poiv, mèt poiv, mèt poiv. Ou di amoin i gout. É aou azout de sèl. Ousa ou la aprann fé kui manzé konmsa, ou ? Vien, gout. Vien gouté. La, ou fé koi, li ? In ? Ah ! Kan la di, si pa li razout de sèl, li, sa va. Eh, li la gouté, di aou sé li, li gout pou son boush. Bin. Bin. Mé lé bon, mé sèl la, koman nou fé ? Non, la, lé bon, la, sé bon. Ah. Mé sé in bone sos, sa. Bin, Bernard, mé sa, in sos, ou gingn mèt in morso poison dedan, lé bon. Voilà, rogard. É la, ou mèt lo zèf rèsté dedan. Ouais, dizon k'ou fé poison mèm, parèy. Bin oui, sé parèy, poison. Dakor. Té, marmay, sa sé in manzé de roi, sa. Ah oui. Tout de suite, hein. Ah, moin, mi apèl sa in kouli. In kouli ? Ah ouais, tro. Ouais, mé in kouli, sé in malbar, sa. Non, pa an Inde, mé an Guadeloupe, laba. Bin, kouli, sé in kouli, sé in malbar. Bin, in Indien, koi. In kouli, sé in konfitir osi, non ? Ah, bin ouais. Sé in konfitir osi. Prèsk. Mé sé sho. Prèsk in konfitir. Tout sa, marmay, sa, é, kisa vien fé sa isi ? Pa moin, an tou lé ka, hein. Mé sé in kari zèf, Bernard. In kari zèf, mé konmsa, Bernard fine ariv fransé, konm la, oua, in kari zèf, di aou sé in stèk de zèf. Bah oui. Hein ? Ah bon ? Ouais. À la fin. Bernard, sa i apèl sa stèk de vin. Stèk de zèf. De zèf. Stèk de vin, mèt pa lo rom ladan. Eh, sa i apèl mésyé, sa ? Ah, mé sa fé sa, hein ? Hein ? En fin de compte, celui-là, je vais l'inscrire dans mon menu. Ah, lé bon, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon, lé gars. En plus, la couleur, tout lé zoli, hein. Kan lé bon, fo dir lé bon. Ouais, voilà. Eh, lé gars, mé non, konm ti la fé, mintnan, hein ? Hein ? In ti pé zoignon vèr apré dési ? Bernard, la, gingn pé masalé, non ? Ah, i mèt pa masalé, non. Sa kréol, sa. La proshèn foi, mi fé avèk masalé. Fé avèk masalé, sé vré. C'est dangereux, ce qu'il a fait, hein. Sa lé bon, non ? Éklèr bien sa ankor, éklèr bien dedan. Mi klèr, mi klèr. Ou pa né, oua, sa, té. Gard bien, bien, fok. In moun mont dé zèf, hein. Dakor, bien, fok, hein. Mi oi, mi oi, mi oi. Hein ? La, nou la fini, nou. Eh, Kalik, vien gouté. Bon, la, i doi èt bon, la, de sèl. Bon, bon, bon. Mé bon, mi gout pa, moin, la, mi gingn pa. Mintnan, mon dé min lé pri avèk bann kaméra konm la, nouvèl zénérasion, la. Konm la, la nouvèl zénérasion kaméra, ou gingn pi dé min lé pri. Ah oui, dé min lé pri. Hein, donk, lé bézé pou gouté. Hein, ma gout apré, alor. En tous les cas, lé zoli. Lé zoli, ouais. Mésyé Dizou. Ouais. Mé ki, oh, mésyé Dizou, parske... Ah, moin, sé Joël, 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 Joël. Hein, ok, momon, sé zoli, sé... Ah, mé sa, franchement. Ou kan ki nou la bezoin in pé, in afèr, ou gard la, in zèf, koman lé zoli dan in marmit. Bon, Calix, Calix, mi gard in kou shevi Bernard, si i anfl in pé. Non, mé pantalon, i anfl pa. Ben. Hein, i anfl pa tro, hein. Ben. Parske Malbar, sa, ou koné Malbar koman i lé, hein. Oui, Malbar ti shevi. Malbar ti shevi, gonf pa, gonf pa, gonf pa. Ou gard demoun sa gard sa la. Zot, kan zot sa fé sa, zot koné poukosa ? Hein. Parske sé i ranplas bonpé de shoz, sa. An fèt, la di konmsa, in stèk, i ranplas in bièr, i ranplas in stèk. Hein. La, in zèf, i ranplas in stèk. Ah bon ? Sé bon ? Mé si Bernard la di, hein, nou lé oblizé kroir Bernard, hein. Oui, mé mi éspèr mèt asé d'zèf pou shak moun. Eh, té, voilà, madam, sa. En tous les cas, avec son zèf là, li la mi laba o la, hein. Ouais, ouais, mé... Donc, les cuistots qui arrivent, attention. Ah non, touzour estim anou, nou, gard sa. Jean-Claude, kan ou gard, ou di in stèk pork. Mi voi pa tro lo pork konmsa la, moin. Mé la limièr, mi voi pa konmsa la. Mon limièr doi pa asé for, hein, eh, Calix. Mon limièr pa asé for. Bernard, pa bezoin razout. Ou gard dé zèf, lé bon. Di in stèk dé zèf, dakor. Mé di pa li rosanm in morso koshon. In morso pork. Morso koshon. Calix la, Calix Bernard la. Ay, ay, ay. Bien, sa zot, moin, sa va, moin. Ah oui, oui, oui. Alors, je propose à mon cher ami un morceau d'œuf. Allez, mets ça dedans. Ah, voilà, li va gouté, li va dir anou. Ou la an karèm zordi, oubli pa, hein. É an karèm, pé manz zèf ? Non, sé karèm la fini, la. Non, karèm la fini, la. La, i komans le... La, i komans ramadan. Té, arèt aou, té, Calix. Non, solman na 10 zour, sa, bon, hein. Alors. Thierry, bon ? Attends, je goûte. Sé mon lot kamarad, la. Franchement, Francis. Excellent. Excellent. Bien, là. Excellent. Franchement, rien à dire. Mank pa in pé d'vin, non ? Ah oui, mé apèl aou la. Non, mé sa sé Julie, sa, ou koné, li apèl aou la. Julie, konmsa, konmsa, vien, alé gout dé zèf. Dé zèf ? Parèy ke ou la, karèm. Alor, kan nou an karèm, nou gout lé zèf, lé zèf de koi ? Lé zèf de minui, koi. Lé zèf de minui. Alor, sé koi sa ? Sé ki, sé mésyé la ? Sé koi lé zèf de minui la ? Mi èm zot tout. Ah, nou osi, nou èm. Ou koné, mi èm kalé, la, nou lé a troi, nou lé a kat. Eh, oubli pa mon ti shéri, lé loin la, mi èm ali tro. Nancy. Ah. Koman i di ? Nancy. Coucou, ma chérie. Nancy. Mé mi èm koman li di sa. Je vais dire en malgache, moi. Nancy. Koman i di Nancy ? Nancy. Mi pé fé in bizou, Jean-Claude ? Ah, moin ? Ah, koman, mi apèl pa Nancy, moin ? Té, Francis, ou la blag. Ou koné stèk dé zèf, ou ? Zamé koni. Zamé koni. Ou koné stèk dé zèf, ou ? Marie, ou koné stèk dé zèf, ou ? Première fois. Première fois. Première fois. Mé bravo, mésyé Coindin. La, mé, première fois de ma vie, néna in boug i apèl koman ? Joël. Joël la di li la fé in stèk dé zèf. Non, sé mon ami ki la fé in stèk dé zèf. Sé pa Joël, sé Bernard. Bon, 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 mé bien, zot, sé zot, hein. Oui, nou sa sèrv anou. À tout de suite. Bernard, kas ke, oui, Jean-Claude, mé non, pa sa, sak mi vé fé konprann lo Rényoné la, hein. Nou la pa bezoin in ta de shoz pou fé in afèr, pou fé in stèk. Ouais. Li pa bezoin in por, li pa bezoin in stèk poulé. Vé dir, le soir, mé avèk in zèf, nou fé in stèk. Le soir, i voulé présé, ouais, présé, in ti sos, in ti... Comme un steak. É Julie, konm dizé Bernard, oui, kan ou rogard la, li, vi de loin, pasan vit la. Li resanm in stèk pork. Akoz ou di sa ? Eh oui. Bernard la di sa. Eh non, mé té kroi ou di Bernard i resanm in stèk pork. Ma pa konpri, mi di, ben la, koman li alor ? Bernard, in stèk malbar, pa in stèk pork. Mé non, té non, non, la, té. La, ou la invanté, ou la. Non, sé sak ma la konpri, eh, mon kaméra i bouz parske moin antann ri. Mon kaméra i bouz parske moin antann ri. Té, mé la, la fé for kan mèm, hein. Jean-Claude. Té. I paré ke sé, koman i apèl sa, le gran la ? Le wem. Wem. Alor, koman i apèl se wem la ? Koman i ékri le wem ? Sé wem. Wem. Lé ékri sur la boîte de Soleil Réunion. Soleil Réunion i fé wem, Calix ? Oui. Kan la mèt dan la marmit, la fé wem. Eh, di ali, kisa i lé légérie de Soleil Réunion ? Ah, ou mèm ? Eh, sé pli, lé pa. Atoumane, ou zamé manz wem La Rényon, ou koné pa wem ? Mi manz wem pa sèk konmsa, mi manz wem. Oui. Avèk la po. Mé la, néna moun pou anlèv la po, sé pou ou pa kontan. Akoz i fé manz wem sèk ? Moin, mi manz wem la po. Le wem lé bon, la, Francis, lé bon, gout ali, ou va voir. Tchèk, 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 Francis. Eh, wem avèk la po. Eh, tout. Koté, Francis, la, la. Eh, ou sort le manz wem avèk la po. Mé sé mon momon, sé mon momon. Sé mon momon, je manz de wem avèk la po. É avèk la mori, oubien le sounouk. Bézé Atoumane. Pa dé malbar, konmsa. Fo pa rant dedan. Bon, lé bon. Nou lé troizièm, té la vomi, sa va alor. Ah, la troi, kat la, ah, mon Dié. Bon, sé nou la, an sérié avèk sa. Ay, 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 lé malbar la, lé malbar la. Ah, lé malbar. Non, ok, ouais. Non, non, non. Kèl koté sa ? Son kafé. Sou la vi, i paré ke nou néna lé méyèr vaniy di monn, hein, isi. Hein, lé méyèr koi ? Vaniy, vaniy, ah, vaniy de Bourbon. Vaniy de Bourbon, ouais. Oh là là. Et ça, c'est un gâteau façon crème brûlée ? Crème brûlée, ouais. Ça a l'air d'être super bon. C'est quoi, on va dire, moi ? Les brûlures de la fournaise. Ah, c'est bon. Fo sanz le nom. Ah oui. Brûlures de la fournaise, mais nous retrouve ça sur les cartes de restaurant. Les brûlures de la fournaise, c'est pas un café, ça ? Non, mais tu le retrouves aussi en crème, le gâteau, en fait, crème brûlée, avec un petit café accompagné, oui. Ah bon, d'accord, alors, ok. Mais c'est un café gourmand. Pourquoi pas, mais le café gourmand, on a aussi le petit truc au chocolat, là. Le fondant au chocolat. Ben, lé la. Ah, ben voilà. Ben voilà. Il manque plus que le café. Ouais, voilà. Mi boir pi kafé, moin, non. Li alé boir pi kafé, hein. Li alé boir pi kafé, la fine ariv minuit é dé pousièr. La, néna palpitasion, la. Voilà. Avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.